aika surra, kun professionaali tai ei-professionaali paljuttaa opettajaa, jopa karjääneet pyrhetken. Miksi teidän jakso nyt se lähti se, että tulla vielä lisää võistelmaa lisää festivaalitele? Mis se teille annab selle õpilastele? See on väga äge, et te tulete ja see on alati see tipp, aga mis need motivatsiooni ainult on? Ja mul on seal üks vastus olemas. Me tuleme siia selleks, et näid seda koos, kuna Eestis ei ole väga palju väga suurt platformi, kus siis nagu koos selle sama puidiga lava jagada, siis see on üks nagu väine, kus me saame kõik koos olla laval ja tantsida ja kontekstis on olemas ja asjaga, jah, selle tiimipähest me oleme siin absoluutselt mõistsud ka, aga kedud. No see tiimi tunne oli laval näha ja tunda nii lava külje peale. Maksimaal! Ja taas number 2, kohtnud ikkaks on pannud teile 3. Enam rohkem sellest noorust ei oleks saanud ja see kolm siis korrutatakse läbi execution ehk soorituse kvaliteediga. Ja see, chance number 1. 9! 27 punkti. Ja kohtnud number 2. 9! Imeline! Nii et pea aeg on maksimum, kui olla sõnud kohtnud, et tahavad hoida seda väikest kikki seal, et veel kuskilt töötada. See on okei, ma arvan.